Sanaara kusanassappat. Taava uku kusanartariaqaramik. Uku kusanaatippata taava sanaaq kusanassuseqarnavianngilaq. Pingaaruteqartukuluuvoq katersuit, katersuinermi kusanartumik piiaanissaq. Piffissaq ataasiinnaq aserneqartarpara uku silami malinnaagamik. Sila allanngorarneranik uku qaqortut kusatsikkiartortarput. Soorlu issilluni anerlerluni pigaangami. Taava kusanartumik qaqortunngortarput. Piffissaq apeqqutaatinnut ajorpara. Kisianni alakkallattaartarpakka. Taava kusatsippata piiaassuunga. Maani uku qeqqaniittut ukunaasut imminnut kissassimaartittaramik. Taava kusanaatinerusarput. Uku anerrimut sammisimakkua. Avataaniit taakku ima kusanarnerusarput. Uku qeqqaniittut imminnut kissassimaartittaramik uku ivigarsuit. Ima uumassusermik peqarput. Taamaasilluni imminnut kissassimaartittarput. Maani killinganiit piiarusaartarpakka. Kusanarnersorlu. Soorlu uku imaaliorlugit imaattoq illaarpakka. Taava aamma qiorpakka. Aamma qiorpakka. Taava qeqqatugut ugguuna. Qeqqatugut tigeriarlugit saniit piiartarpakka. Taava saniit piiartarput. Taava missuttuutilaarlugit. Sanissuusi amerlaqqutaaginnartarami. Eqqagassaq. Ilaanni alakkallattaarniarlugit tassanngaanniit apisoortarpara. Soorlu makku issakkunni apigaluarpoq, taavalu aamma siallerluni nakkataatigut. Taamaattumik uppassimapput. Apigaluarsimanngitsuuguni taava siallernani kusanartumik napallutik panersimassagaluarput.